Bible châng ei kipia Rom bung 8 châng 28na hi pantu in a hung sim ta. Panpitu dingin Hebrai bung 12 châng 7 kipat in châng 9 tiang hi hung sim be leng ka nuam a. Hebrai bung 12 châng 7 kipat ah châng 9, Pathian thu hing ngaithai tiu. Hebrai bung 12 châng 7 kipat châng 9. Thununna chu la thok ua leh Pathian in cha etkol a hun etkolna ahi. Pa thunun lo cha kua a hem um ngai? Cha zosia'n a thok uh thununna chu la thok khâk lo uh leh vang, cha tak hilo, zawlcha hi ding la hiu. Zia tilo ah chun ei thunun ding taksa nu leh pate i nei chiat ui. Amau chu i za ma mau a, zia sâng ah nasa zaw chun i hinna ding un thagau lam ah i pau thu nung zaw diak lo ding i hiu em? I thupi ding uh hi thokna mun ah kingtu ti ahi. Pauchapna hung nei ing ka, pauchap tiu. Hepina a dim ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, nangma ka biak khawm theina ding hun pha, phat pha lei pia, la min lopi chu ahi'n la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Khawvel ah umna lai ka hi ziak un kei uh gingtute haw'n haksatna, thoknate haw ka tuak ding uh nangma'n la phal a, zia thokna mun ah gingtute ka um ding danteu haw nangma'n la thu ah kipat ah ka zilkhawm ding un tuni'n lei pia. Keima'n keima hetna ah gen leng dik lo thei, keima hetna ah gen leng a ngaithate'n hethiam lo thei ahina ahin, nang in ka poimaw dan dungzui chiat uh, ka het dan ding uh poimaw la sak dan dungzui chiat ah ka het theina ding un nang in keima mangcha la thu hung gen dingin nangma a vêl in ka chial kit bawk uh ahi. Ka ngaituanateu haw nangma'n thu nei inlang, keima gentu in la thutakte bep cha ka gendaw a, ngaitha mipite haw chun la thutak chu hi bang tak ah hethiam thei dingin nang in la thagau in ka mau ei pui chiat in, ei umpi chiat in ti in la panpina ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Thokna mun ah gingtu ti ahi. Thupi ahin, thupi khen, Bible sim di Rom bung 8 châng 28 ahi dan ah khan pantu'n hung sim ta. Rom bung 8 châng 28na hin, Pathian in a guat dungzui ah a kote, ama hepite ding ah chun a phatna ding un thil bangkim a bawlpiak sek hi ti i he ngal un, ti kha ahi. Thupi pathum in khen in a um a. Thokna ziakin thilpha a hung tungkhawlaw sek hi, ti leh, thokna lo in lallukhuk a um puai, ti leh, Khrista gam â ding ah sêm ding ah thok i huam uh em, ti hi i thupi ding uh khen thum ma kikhente chu ahi. Zia thupi kikhente i vak gen, i vak lut ziang masang in, thumapui dan in tamlo ka vak gen nuam a. Bang ziak ah khawvel ah hi thokna, gentheina i ti hi a la um ahi diam, ti hi ngaitua kha ma ting a. Mi khenkhatte haw ngaitua dan ah chun, natnate haw zosia hi Setan ah kipan ahi, ti hi ngaidan a nei sek ua. Ei gam in le mi tampi'n a nei zu, ei lak in le mi tampi zia gual chuleh um kha thei in a. Thokna, haksatna, gentheina, damlona i tuakte haw zosia Setan ah kipat ti ziang pawl mi a beilo ahi. Zia chu Bible hun lai ah Judate ngaidan kha le zia gual chu a la hi ahi. Bang ziak ah zia chu ti thei i hem i ti leh, Chanchinpha Johan in a ziak bung 9na kha la sim leu chin, châng 1 ah kipat khan a la sim to leu chin, mi pakhat a pian ah kipat ah mitthum a um a. A nungzuite chun, Jesu nungzuite chun Jesu kiang in, Lalpa, kua'n a sukkhial ziak ahi diam, a mitthumsa hung piang ziang hi, a pa sukkhial ziak ahi diam, a nu sukkhial ziak ahi diam, ti kha a la dong uh ahi. Ahinla i Lalpa Jesu Khrista'n A nu'n le a sukhial pua'n, a pa'n le a sukhial puai. Zia hi Pathian thilhitheina lopi kilatna dingin ahi zawi, a la ti piak a. Zia mai ah chu i vak mu thei chu bang hem ti leh, thokna i tuakte, damlona haksatna i tuakte haw hi Setan ah kipat hi ziang diak lo ahi. Pathian in a lopina a suklat nop um hi sek ahi ti kha i mu thei ahi. Thuthunglui hun lai en di hile hin, Pawtdawna thu Exodus bung 4-na châng 11 haw khu sim leu chin, Pathian in bangtin a gen em ti leh, mihing kam pau thei leh pau theilote haw, mihing bil a hethei leh a hetheilo bengngongte haw maw, ahiloleh mihing mit khua mu thei leh khua mu theilote haw hi Pathian in kei siam ahi a ti chu. Haksatna, khawmu theilona, khawhet theilona, chia theilona, toi theilona i neite haw zosia hile Pathian ah kipat hi tho ahi. Ei Khristian gingtute â dingin a diak in hi ma ma zing ahi ti i hetmil lo ding ahi. Thuthung thak lam en kit le hin Chanchinpha Mathai in a ziak bung 5-na châng 45 haw khu i sim ahileh, Pathian in mi phate chung in le nisa a satsak a, mi phalote chung in le gua le zuksak tho a, mi phate chung in le a satsak a, gua le zuksak tho ahi. Zia gual chu ahi ziakin haksatna, thil phalo dan ah kilangte haw zosia, eima ni thokte haw zosia kha Setan ah kipat dan ah i koi ziang kha hung diklo kha ding ahi. Thuthunglui lam ah Sam ziktu Sam 73-na khu a châng châng leh ka sim sek a, ka lungthim a khoi ma ma zing a. Mi phalote khang tul tul ziang, hausa tul tul ziang uh, dam le dam thei ma ma ziang hileu kilawm ah um. Sam ziktu khun a la hethiam pua. Kei vang lampi, ka lampi ka chuan pel vang vang hi a la ti hial ahi. Pathian cha kitite sâng ah Pathian cha hilo milim biate haw, thingbul ah kuante haw, hausa deu deu zing, nopsa deu deu zing uh. Pathian bia, Pathian â ding ah theitawp ah kimangte haw, haksatna, gentheina kithuak deu deu, kituak deu deu zing hileh kilawm a um hi, hetthiam hak tho chu ahi. Hilele, Sam ziktun, 73 ziktun, Pathian in ah ka chia ah chun ka hethiam tai a ti chu. Ziate chu hun chawm khat â ding ahi, eihaw â ahileh chu kumtuang, kumtuang â ding ah Pathian in nopsakna, zia khawvel gentheina i nutsia nung u nop kumtuang ding ei guat piak um ahi ti ei hetdawsak, ei mudawsak ahi ti kha i hetmil lo ding uh ahi. Zia bep chu hilo, Habakuk in le a la hethiam pua. Babulon, Habakuk hun lai chun Babulonte haw a khang tul tul ziang u. Israelte Pathian namtêl kitite chu khanglo hial in a la um uh ahi. Habakuk in le a la hethiam lo ma ma zing ahi maw. Ahinla, bung 3-na, Habakuk bung 3-na châng 17 leh 18te haw khu i sim ahileh, Habakuk in le a hung hethiam ta. Pathian hepina a chan dante haw a hung mu chian phat ah chun, zia haksatna, gentheina i tite kha bangmalo ahi dan a hung hedok a. Theichang kung in ga sua lo hen la, gan gualte lawi talo leh le ei hukdampa Pathian ah chun kipâk ing ka, a hung ti thei ahi kha. Ziate chu thumapui dan ah, thokna mun ah gingtute i um ding dan, i ngaituanate haw um leh i doi ziakin tamlo ah i vak gen masat ahi. I thupi khenkhatna, thokna ziakin thilpha a hung tung khawlaw sek hi, ti hi ngaitua leu chin, thokna ziak ah bang mawng mawng a hem ken thilpha ka chang khawlaw? A tângpi'n ei mite hi genkhial lo ka hi zia hi. I hung damlo deu leh kipauchap tam deu bang ahi chu aw. Thilpha hung tung hi pai zing ahi ti kha i hetdaw ding uh ahi. Ma, i hung dam thei bêk lo leh kipauchap tam. Gari chuang ah driverte thiamlo deu leh chu kipauchap tam a chu. Nang u la khuti diam u, kei ka khuti sek. Thilpha hung tung, chu hi pai ahi ti kha mudaw thei dingin a um a. Hite chu mihing in i experience i vak tuakteu ka vak gen thu ahi. Bible ah pat in gen hitiu. Daniel leh a lawite Sadrak, Meshak, Abednego te haw kha ngaitua leu chin, thokna a tuak nung uh khan thilpha a hung tung ahi kha. Sadrak, Meshak leh Abednego te haw chu lengpa milim siam âng ah kun dingin dot ahi a. A kun nuam pua a. A mei, a kun lote mei, meikuang lum lum ziang lak ah sêlup a hâllup ding ahi lai uh khan, amaute haw chu chance a pia a. Zia meikuang chu a le sagi in a suksat be a. Zia milim âng ah chu la kun lo ua ahileh, zia meikuang ah chu sêlut ding la hiu a ti lai uh khan, Sadrak, Meshak, Abednego te chun, Ka Pathian uh chun zia meikuang ah kipat in ei hukdok thei ahi, ei hukdok lo ding hile le, zia milim âng ah chun kun pua'ng kau, a ti lai uh khan maw, amau â dingin a cham lo bek un haksatna a thok uh a ngai ta. Amau chu a man ua meikuang lak chun a sep lut tau a. Meikuang lak ah a sep lut lai uh chun a meisa talua ahi tâk ziakin, a sep luttute kha mei in a hul lum hi kiti nalai chu Bible ah chu maw, a sat ding dan chu, a sep luttute kha mei in a hul lum a, a sep lutteu kha bangma tilo ahiu. En ti mu, mi pathum hilo maw, i sep lut uh kha. Meikuang lak ah khun la mi pali a um a, pakhat vang khu maw, Pathian mêl a pui a tiu chu, a mutute khan a puidok kit u. Mei kâng gimcha le a nam puau ti chu. Zia hun ah chun, zia thokna mun ah chu a thok ding a um lai, thuak ngam a um lai uh chun, thilpha hung tung chu bang ahi em i ti leh, lengpa'n declaration a hung bawl a, zia chu bang ahi em? Sadrak, Meshak leh Abednegote Pathian tilo bia chu a in haw suksiat piak ding, êkvum suaksak ding, i Bible masau khan a ti chu maw. Thilpha a hung tung tham ahi. Daniel kha le i thoi maw, gen kilen le Daniel chanchin chu i hetsau ahi. Ziaziak ah chun Pathian cha i hina ziak ua thokna ding hileh kilawm mai a le, a jam sekte ki um mai thei ahi. Zia chu i hilo ding uh ahi maw. A panina ah chun, thokna lo in lallukhuk a um puai, ti ahi. Lallukhuk i ti phat leh chawihoina, chawihoina piakna, chawihoina sâng tak chang in le a gen thei ahi maw. Athletic training, sports vel a pang dingteu a training nau ah khun, a keng haw na tun tun, a taksate haw na tun tun leh le, a thuak ham ham uh, a bawl ham ham uh maw. A taksateu a kisawizoi uh, haksatna tampite haw a pal gâl kai uh, lawtinna hung chang sek ahiu kha. Exam pe ding ah lekha simte haw bang le, i mut tawm bang le, i mut suak tun tun leu le maw, i mut tawm bang hung ngai intin, social a le kihel tam lo deu bang le hung ngai intin maw, hun awng nei tawm, hun awng nuam tak ah mat ziang kha hilo ah, hun awngte haw kha le nei tawm hung ngai intin, tawm ngai tak ah a hung pan tak ua leh a hung lawting sek uh ahi. Lekha ziktu khat in a zikna chun, sana thiang tak, pure gold a tiu kha maw, sana thiang tak hung nei theina ding ah chun, sana chu meisa tasa ziang ah chun vêl 70 hâl a ngai hi tiu chu la. Meisa kha hâl di, khet zel di, hâl zel di. Zia tak chuleh sana thiang tak chu hung um pan ahi, a tiu chu. Zia chu ahileh, thokna lo chun lallukhuk a um puai, a tak tak. Van gam ah lallukhuk i channa ding ah chun zia chu a ngai ahi. La phuaktu'n a la gen a, bangtin a gen e, a la phuak kha, Lallukhuk chan gote dingin thisan lui pal a ngai, a ti chu. Thisan lui pal, nuam tak ah thisan lui pal kiti um theilo himhim ding ahi maw. Thisan i mu mai leh le i ti kiling ah, i tha chau ah, khenkhatte bang khawhelo ah pûk thei khop mihingte i hi ua. Thisan mu ah nuamsa ma ma, kipâk ma ma, tulai ahi chu um bêk talo ding ahi ma. Lallukhuk chan gawte dingin thisan lui pal a ngai hi a ti thokna lo in lallukhuk a um puai. Haksatna, gentheina tampite haw thuak kawm ah i kumtuang gam van khawpi chang dingte i hiu ahi ti i kihetmil lo ding ahi. A khen thumna chun, Khrista gam â ding ah sêm ding ah thok i huam uh em? ti ahi. Khrista in ei â ding ah a thok dan leh a hung kipiak dan muchiante bep in zia hi huam thei bep dingin ginchâk um ahi. I Lalpa Jesu Khrista'n ei â ding ah thok dante haw, ama ei â ding ah hung kipiaknate haw muchian, hechiante bep chun Khrista â dingin, Khrista gam â dingin thok a huam ding un, i huam ding un ginchâk um ahi. Zia chu Khristian piangthak dik takte bep in huam i nau i ti nopna ahi. Pathian gam nasepna ahi maw? Dan a khan le neukhat Sunday school khan leh i zil to ta, hung gen den a lai ing ka tin. Pathian thu tawh kituak a sep thei dan a lampi chuam chuam tulai in chu a tam ta ti tiu, i hetthiam ding un a tam ta. Ei ngaidan, ahiloleh a kilawm dan, ahi thei maw, zia leh acceptable dan ah Sunday school i ngaithâk gual a, min le zia gual a chu a bawl leh ken le zia ka vak bawl chu bang khawk sam di hem e, ti ah bawl ziangna pen kha Pathian in a pom na diam? Pathian doidan a sepdaw thei ding a chi ni chi thum um, a dik tak ah Pathian doidan tak ah sepdawna ding chu haksa deu a sep ngai. Effort le piak ngai, hunte haw le piak ngai, tha leh zung, sum leh pai le piak ngai. A zia pen chu sepdaw theina ding ah chu hapi le pan ngai sam lo, sum leh pai le piak ngai sam lo, va buaipi ten le ngai lo, a hun dungzui in hung pawtdokna ding um maw. Hi chu ka gen ngal ngal leh thil khat hung gen theng nalai leng. Gamdang mite tawh ka sep khawm lai u khan program ka siam sek ua. Program a um po po leh ka lungthim ah chun flop khan a, kilawting pua khan a, hoilo khan a ti ka lau a. Kei chu zan a le mu theilo khop khop in ka um a. Lawi khenkhatte haw ka genkhawmpi a, a hoi thei di pen in, a pha thei ding pen in sêm i tiu. Amau i lawite foreigner a hungte chu thu chuam i ta leh Pathian nasêm i hiu hen, ti ha gen ka gen tak leh khenkhatte haw chun, Pastor pa, khuti lawm lam attention chu a ngai puai. A hun hung tung intin, chia intin, ani chule a kibelap, ahiloleh ani chule tuk tang thei le hi diak lo di program chu chia tha ding kichai in chu lam ei ti sek u chu. Kei theilo zia chu, um theilo. Zia gual deu dan ngaidan nei ah chu Pathian nasepna ah le bailam deu, bailam tak a sep thei a. Hiti hi chia chia intin chia tha na na ti dan ah koi thei tampi um ahi. Tuni'n nang leh kei Pathian gam â dingin, Khrista gam â dingin i sepna ding ua hin, i sepna ua hin thok, ahiloleh thok i huam u em ti ahi, i zil lai ua hin ken ka gen ve nuam chu, thok i tina ah chun eima lam effort piak be ngai in i he vem? I sum leh paite, i nei lamte, i khawhetnate haw, tu sâng ah hi Pathian na sep zawk theina ding lampi la neite haw, i neiteu haw i sêm nuam na vem? Ka ti nuam ahi. Ziak ah chun tu zingkâl i thupiu, thokna mun ah gingtu i ti pen kha, thoknate haw zosia Satan a kipat ahi puai. Pathian in a lopina a suklat nuam ziak ah, a hepi a kote â ding ah chun bangkim phatna dingin ei guat piak sek ahi. Hebrai i simnau ah chun, la Khristian hinkhua, i Khristian hinkhua ah hin bang gual tiang tiang thokna i tuak kha ta vem? Thokna tuak kha lo kei hile chu, cha tak hilo, zawlcha hi ding la hiu a ti chu i Bible in. ka cha tawh mi cha kihel, bang gual in phalo leu le mi chate chu ka va zep theilo ahi. Kei cha chu ka zep thei ahi. Mi chate va mawk zep leng thil hi theilo ding ahi ziakin maw. Thununna la thak ua leh Pathian in cha etkol a hun etkolna ahi. Pathian pa thunun lo cha kua hem um ngai a ti tawh ahi. Ngaitua i tin, cha zosia'n a thak uh thununna chu la thak khâk lo ua leh vang, cha tak hilo zawlcha hi ding la hiu. Khristian la hina ziak ah la doi tenten la lâk ngam lo, la ut tenten la va bawl lo a um kha em? A um lo ah, la doi leh la ziang, la ut leh chia ziang lei leh chu cha tak hilo zawlcha, piangthak nailo, Pathian cha dik tak hi nailo hi ding la hi tina tawh kibang ahi chu Bible in a gen dan chu. Doi tun tun, du tun tun len le hilo ding chi, bawl lo ding chi, bawl lo kha thununna. Taksa i pate i za sâng leh van i Pathian, kumtuang â ding ah ei ngaitua pa i za zaw ding ahi. Hi kha chun thokna mun ah gingtute haw hin pat la thak hitin, i thok lo ua leh lallukhuk um lo ding ahi. Khawvel ah piangthak chate haw i pianthak ni ni Pathian ei pui to lo hi bang ziak hem i ti ahileh, ama nasêm ding ah ei doi a, ama na i sep zaw zat zat leh thepna i zaw zat zat tiang ah chun aman kipâkman lallukhuk ei la pe nalai ding ahi. Kipâkman i ti tak leh kibang chiat lo ding ahi. First prize, second prize, third prize um ahi kha. Hi kha chun thepna i zaw dan dungzui chiat u, thokna i tuak ua i thok zaw dan chiat u Pathian in kipâkman ei pe nuam ahi. Ziaziak ah chun Khrista gam â ding ah hin thok huam hitiu. Haksatnate haw chu Pathian lopina kilatna ding leh eima lopina i channa ding ahi ti hemil puai tiu. A thu i hetthiam ua i hinkhua i mat theina ding un Pa'n i chan ding chiat un malei sawmpiak ta inla, pauchapna nei ing ka, pauchap tiu. Hepina a dim ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, lei hepina ziak ah hen meidil ah kipat ah lei hukdam ka hetchian uh, pianthakna dik tak ka dei ni ua, nangma'n nangma kiang ah chawl ziang dingin lei pui pua. Zia khawvel ah hi nangma â ding ah hing ding leh nangma â ding ah sêm ding leh nangma â ding ah thuak ngam ding ah nangma'n lei koite ka hi ua. Zia dungzui chu nangma'n kipâkman ei pe nuam la hi ti ka he ua, la hepina a lopi behseh ziakin la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Zia khawvel ah hi haksatnate haw ka tuak lai ua le nangma lopina kilatna ding ahi ti hethiam ah, zia haksatnate haw, thoknate haw chu ka chan lo ua hileh nangma lallukhuk ei piak ding ka chan ding bang tak uh chang zo lo thei ka hiu ti kingaitua a, nangma gam â ding ah thok huam ah hinkhua mang thei dingin nang in la thagau in ei thuam in, kamau ei pui in, thepna puk mai lo dingin nang in ei panpi chiat in ti in la panpina ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Chan chun mang ke, kipak e.